seorang sahabat Nabi SAW namanya Abdul Uzza. Umurnya 16 tahun jumpa dengan baginda Rasulullah dan mengungkapkan dirinya ingin masuk Islam. 16 tahun. Agaknya ini Dzulbijadain ini belajar di mana umur 16 tahun sudah menawarkan dirinya untuk masuk Islam, beriman kepada Rasulullah. Apa jadi dengan anak remaja kita di usia 16 tahun ini bila dibandingkan 16 tahun umurnya Dzulbijadain? Yatim. Dididik oleh keluarga yang mewah. Pakciknya jutawan, dimanjakan Dzulbijadain dengan kemewahan yang luar biasa. Hanya ketika nur al-iman, cahaya iman masuk dalam hatinya dan beriman kepada Rasulullah SAW, datang kepada Rasulullah mengungkapkan 2 kalimat syahadah. Ketika diketahui oleh pakciknya dirampas segala kekayaan yang diberikan olehnya kepada Dzulbijadain. Sehingga pada akhirnya dia datang kepada ibunya, diberikan oleh ibunya bijadan. Bijadan itu umpama kain goni. Kalau nak letak beras itu. Kain atau daripada benang yang tebal. Yang kalau dipakai tak selesa, mungkin gatal kalau kita pakai. Atau panas di musim panas. Kain yang sejenis goni itu dibelah jadi 2. Karena tak ada pakaian yang cukup untuk menutup badannya. Satu kain ditutupkan sebagai kain pelekatnya untuk menutup pusar sampai lututnya. Yang satu diletakkan untuk menutup bahunya. Jumpa dengan baginda Rasulullah SAW. Duduk di bahagian belakang dan baginda Rasulullah sentiasa kalau duduk memerhati satu-satu daripada sahabatnya sehingga nampak matanya kepada Dzulbijadain. Katanya, siapa kamu? Qala ana Abdul Uzza. Uzza itu namanya berhala. Maka Nabi ubah, anta Abdullah Dzulbijadain. Kamu adalah Abdullah yang mempunyai 2 helai kain tebal yang tak selesa dipakai karena pakaiannya itu daripada bijadan tadi. Maka bermula daripada gelaran yang diberi oleh Nabi SAW, kekal namanya, bahkan gelarannya lebih dikenali, lebih masyhur daripada nama sebenarnya, untuk mengingatkan dengan gelaran yang diberikan oleh Nabi Dzulbijadain, supaya kita tahu riwayatnya siapa orang ini yang digelari oleh Nabi dengan gelaran Tuan empunya kain yang tebal yang tak selesa dipakai, tak layak nak jadi pakaian pun. Supaya kita tahu kenapa sahabat itu digelari Dzulbijadain, sehingga sejarah mencatat Dzulbijadain, namanya jarang disebut, digelarannya lebih disebut. Untuk apa? Supaya kita belajar, khususnya anak muda. Khususnya muda-mudi, supaya kita belajar bagaimana anak muda di zaman Nabi SAW. Yang mereka mengorbankan apa yang menjadi keselesaan, seperti mana anak-anak muda yang ingin hidup mewah, yang ingin hidup senang, yang ingin hidup memiliki harta. Tetapi para sahabat Nabi, walaupun mereka menginginkan harta, walaupun mereka juga bekerja mencari rezeki, tapi mereka tidak menjual marwah untuk mendapatkan harta. Mereka tidak menjual prinsip semata-mata untuk mendapatkan kedudukan dan kebendaan. Justru mereka mengorbankan apa yang mereka miliki demi mempertahankan prinsip dan iman tadi, seperti Dzulbijadain. Apa kurangnya kehidupan Dzulbijadain di rumahnya dengan kemewahan yang ada? Untuk apa dia serahkan semua kekayaan diambil oleh pakciknya tanpa dia pun terganggu dan tergoda dengan apa yang dilakukan oleh pakciknya kepadanya? Kalau bukan iman, kalau bukan rasa hidup senang dalam iman dan juga amal saleh, sehingga hartanya tidak dapat menandingi kenyamanan hidup dalam iman dan juga amal saleh, hartanya dikorbankan. Kemewahannya tidak boleh menyaingi indahnya hidup dalam iman dan juga amal saleh, sehingga segala kebendaannya dirampas, diserahkan tanpa dituntut balik.
Yang penting jangan iman dirampas. Yang penting jangan prinsip dirampas. Yang penting jangan marwah dijual untuk semata-mata kebendaan. Di zaman kita sekarang, prinsip tidak ubahnya lebih murah daripada barang yang harganya murah. Sehingga lebih mendahulukan kebendaan dengan mengorbankan prinsip. Berdusta demi kedudukan. Mengaibkan orang lain demi jawatan. Menipu untuk mendapatkan keduniaan. Demikian keadaan yang berlaku kepada sebahagian orang di zaman ini yang perlu belajar daripada Dzulbijadain. Bahwasanya kehidupan yang indah itu terletak pada iman dan juga amal soleh. Wallahi kalau tidak ada kehidupan yang indah pada iman dan amal soleh, ayat ini nak diletakkan di mana? Kita punya yakin dan percaya dengan firman Allah itu di mana? Apa tuntutan dalam iman kita kepada Allah kalau firman-Nya kita ragui hakikat dan kebenarannya? Wallahi yang maha benar adalah Allah. Wa man asdaqu minallahi haditsa. Siapa yang lebih benar firman-Nya, perkataannya lebih daripada Allah. Wallahi Allah yang benar, walaupun semua makhluk mengatakan hidup bahagia dengan harta, dengan kedudukan, dengan yang lainnya, kita percaya apa yang Allah firmankan berbanding dengan apa orang kata. Buktinya Dzulbijadain. Ikut bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir dalam satu peperangan dan gugur syahid dalam peperangan itu. Dibawa jenazahnya oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq dan Sayyidina Umar bin Khattab. Dua insan yang mulia. Sampai di liang lahatnya Nabi turun. Gal berikan kepada aku Dzulbijadain. Waktu selepas peperangan itu Nabi tanya, siapa di antara kamu yang mengenal pasti siapa yang gugur dalam peperangan ini? Akhir sekali Nabi mengatakan, aku tak nampak Dzulbijadain. Didapati akhirnya syahid dalam peperangan itu. Dibawa oleh kedua sahabat Nabi tadi, diserahkan oleh Nabi, Nabi masuk ke liang lahatnya, Nabi sendiri yang meletakkan jasadnya Dzulbijadain di liang lahatnya, dihadapkan qiblah. Kemudian di atas kuburnya itu, Nabi mendedahkan tangan kepada Allah Subhanahu wa taala mengatakan, Allahumma inni amsaitu anhu radhiyan fardhu anhu. Ya Allah, petang ini aku ridha pada orang ini Dzulbijadain. Ya Allah, ridhailah juga ia, kata baginda Rasulullah. Kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq mengatakan, andailah yang dalam kubur itu jasadnya saya. Gal Sayyidina Umar bin Khattab, andailah yang dikuburkan itu jasad saya, karena hebatnya doa Nabi untuk Dzulbijadain. Katanya, ya Allah, aku ridha kepadanya, hendaklah engkau ridha juga kepadanya. Mana yang lebih lagi hebat untuk didapat oleh seseorang selain daripada ridha daripada Allah Subhanahu wa taala? Hadirin dan hadirat, demikian iman yang bersemadi di dalam hati diiringi dengan amal soleh, dengan janji keindahan di dalam hidup yang diberi oleh Allah di dunia, tidak boleh ditandingi oleh mana-mana kehidupan dengan kemewahan yang ada dalam hal keduniaan. Demikian didikan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada mereka para sahabat.